Ah, estão amarrando. Olha ali o cara ali, olha só. É o que tava lá com essa aí. Thank you.
tá aqui na minha casa, que dá para que você vá. Thank you.
se pasa conmigo, yo lo tengo amenazado. Tomando una bala que te caiga atrás, tú dices que no va para venir para esta pelea. Como hasta los dientes, la puta y la gata. Mira lo que pasa. La policía le llamó el muchacho porque está haciendo corrida ahí. Mira.